Салам маршалла, махкахой. Тахана со вистхила валар оцу Сан-Дизье олу оьттинчу хьолах лаьцна. Цига вай вежарий, цхьана гӀалгӀачунна цхьа дов а даьлла, цунна ницкъ бина хилла. ТӀаккха оцу Францера гулбелла кегий нах бахана хилла цига. Дукхахберш дӀабаханарш гӀалгӀай бу, цу юкъе нохчий йисбелла-кх. Царна Дела реза хуьлда шайн вешина сагатдарна. Со ала воллуш верг кхидӀа ду. Вай нах ду, нохчий, гӀалгӀай. ТӀаккха вайна ховш ду, дайна, хӀора дайна куьг бехке вар хуьлу, куьг бехке волчо дов шена тӀе лоцу. Нах болчу нехан даиман иштта хила деза ду. Ас иза сен дуьйцу аьлча, кхуза министр внутренних дел Франце ван а вийна, цига цо цхьана а вара, нийса къамел дина цо цига. Шайн дозанна тӀе национальный диаспорашка франкойн закон бен хӀума дац, кхин законаш хӀиттойтург дац аьлла. Иза вай цӀахь вай а аьлла. Кхара а кхуза иштта хӀора пачхьалкхо, хӀора къомо иштта олуш ду-кх иза, иштта хила дезаш ду-кх иза дан. ГӀазкхаша олуш ду, со своим уставом в чужой монастырь не суйся аьлла. Цундела вай кхуза хьадаьхкина хилча, вай кхеран низам лардан деза, ерш хӀусамдай бан, яра кхеран пачхьалкх ю. Вай проблемаш елахь, кхуза Ӏедал ду. Ӏедална тӀедахьа деза. Кхетий шу, яра цхьа банд территори хиллехь, тӀаккха тарраш, туьйпаш яьхна дӀалелар дара-кх вай. Амма вай правовой пачхьалкх, правовой олу цунах, правовой пачхьалкхе бакъ бу, низам долчу пачхьалкхе хьакхаьчна, цундела низам вай лардан дезаш ду уггар хьалха. Уггар хьалха лардан дезаш дерш вай ду. Оцу вай вежаршка гӀалгӀашка ала дара ас. Кхуза диаспора ма кхоьллиний гӀалгӀай бан кхуза, цхьа коалиционный совет, кхин, кхин, кхин йиккхера кхуза. Хилар дика ду, Дала тӀаьхье беркате йойла-кх. Цара ала дезаш дара иза уггар хьалха вайга а ца кхочуьйтуш. Оцу ала дезаш дара, яздан дезаш дара, хаамийн гӀирсашка дӀакховдо дезаш бара уьш. Хьенех министр, хьенех депутат, хьенех хаамийн гӀирсийн куьйгалхо. И дов тхан дов ду, нохчий цига хиллехь а, иштта тхуна гӀо дан баьхкина хилла. И дов церан дацара, тхан дара. Оцу министр внутренних дел Франце хӀанзалехь кхайкхийна ду дан, тӀаьхьа тӀебаьхкинарш, кхуза бухе болу нохчий, царна луш долу кехат, луг долу кехат, и процесс чӀагӀъяргья аьлла. ТӀаккха нохчашна зен хуьлу цунах. Зен хуьлу. Вай вовшийн зе дан аьлла, ара дойла а дац, вай цхьа мостагӀа а вай, вай мохк дӀалаьцна, вай нохчийн мохк дӀалаьцна, бан гӀалгӀашна шаьш оцу Россия юкъе Ӏе ловш бан аьлла, референдум йинера, тӀаккха а нохчий бан аьлла. ДукхагӀбарш, 90% майра ала йиш я-кх сайн, 90% гӀалгӀай кхуза нохчий бан Ӏедална тӀебахана бан бан. ХӀумма дац бахарх, вайна юкъе кхин йоккха башхало яц. Я, масала, нохчаш къастийна а бац. Кхуза суьйли а бан, гуьржий а бан, нохчий бан аьлла, хьан тӀебаьхкина. Кхуза оцу дийцарехь дӀаволу, цхьа 15 шо хьалха, 10-15 шо хьалха, цхьа Ӏаьржа вар тӀе вахана хилла аьлла дуьйцуш дара, со Австри ваханчу хенахь Вене шен нохчий ву аьлла. ТӀаккха вуьйш хӀинца ахь йинарг перебор ю аьлла, бела а белла, иштта бегаш тӀе а даьккхина, иштта дӀадитира яра аса. Кхузиг со Британи Ӏаш волчу хенахь суьйли бан цига гӀонки. Суьйли аьлча гӀонки. ХӀуманаш лийча еш туьканашкара, автокассашкара, цара ца лелош хӀума дацара, тӀаккха оцу британский журнале кехат яздинера-кх, нохчий хӀуманаш лийча еш бан, цӀа туьйсуш бу, оцу лачкъийна хӀума цӀа а туьйсуш, цига туьканаш йиллина, цигахь йохкуш шайна дукха пайда беш бу аьлла. Иштта яздинера со. И хӀуманаш лийчош баш гӀунки бар бан. ТӀаккха оцу главный редактор оцу журнале, суна цуьнан цӀе дага ца йогӀу, дӀаваьлла иза, философ волуш, Франце вовшах стаг вара-кх иза, Глюксман воцуш кхин вара-кх иза, цо маситтаза гӀо дира-кх суна, оццийча. Ас цуьнга телефон тоьхна, иштта, иштта хьал ду хьуна, уьш нохчий а бац. Оха къестош а бац, амма тӀаккха тхан цӀе бен, йиссина хӀума яц, тхуна тхан цӀе мехе хета, оха цӀе лору, тхо хӀуманаш лийчош дац, тхо хӀума лачкъа даьхкина а дац. Иза опровержение язъе еза аша, аша ца яздахь, суде чудала йиш ю тхан, йора ас. ТӀаккха цара оцу журнало, британский журнал яра-кх, региональный, цара опровержение язйира, бехказло кхайкхийра цара, ша бехк бу аьлла. Иштта дара дан. Вай хӀоранний, вай нах цӀе ларъеш хьадаьхкина ма дий вай. ТӀаккха, масала, гӀалгӀай тахана къам хила гӀерташ ду. Хила гӀерташ аьлча, къам ду аьлла, шаьш кхайкхош бу. Къам делахь, тхо дуьхьал дац, нохчий дуьхьал бац. Къам делахь, шайн къоман цӀе яккха. Вон хӀума дича, нохчий бехке хуьлуш, дика хӀума дича, къоман цӀе йоккхуш, цунна иза нийса ма дац и, вежарий. Ас къаьсттина гӀалгӀашка яхара и хӀума. Иза чӀогӀа нийса ца хийца суна. ЙогӀу оха барт-маршой, ассамблея, цу организаторш а, цига декъашхой дукхахберш суна бовлуш бу. Наха бина болх, наха бина болх шайна тӀе ма лаца, хаза дац шуна иза, товш дац иза. Уьйсал ду иза, уьйсал ду. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай аьлла, вай дӀа ца доьлху. Ас со дитта а дитина. Дала юьхьӀаьржа хӀиттор ма ду вай. Наха бина болх шаьш бина волуш, кхуза YouTube чу а ма кхийса, кхийсачохь а ма кхийса. Суна хатта шу дохке, ас хӀора айса аьллачу хӀуманна жоп лур ду шуна. Дала жоп а дан, Дала мукъ лахь. Наха бина болх, наха, вай кегийчу наха, яхь йолуш, хьекъал долуш. АлхьамдулиллахӀ, Далла бан хастам иштта болуш, нийсонца и болх дӀабахьа ховш. Цунах дозалла дийш дара вай. Цара бина болх ас биний, кхечара биний аьлча, тӀе а ца ийзаш. Цунах плагиат олу, нохчийн маттахь аьлча, къол ду иза. Къол ду. Къол деш товш дац. Барт нийсонца бен ца хуьлу. Окху Францин дивизи-кх вай санна, Свобода, равенство, братство аьлла. Маршо, нийсо, барт аьлла. И барт, маршо аьлла название суна хезча, суна кегий нах дика бовзу, яхь йолуш дика кегий нах бу цу юкъара. Цара и нийсо дош юкъара дӀадаьккхина чӀогӀа новкъа деара суна. Нийсо ца хилча, барт хир бац, барт болчу метте маршо хир яц. Дала нийсонан тӀе барт бойла-кх вай. Дала юьхьӀаьржонах лардойла-кх вай. Вай вежаршка, гӀалгӀашка ас сан чӀогӀа дехар ду. Шу яхь йолуш ду. Массарна дуьненна ховш ду иза. Шу хаза цӀе йолуш ду. Дуьненна довлуш къам ду гӀалгӀай. ТӀаккха аса нохчаша дина дац, оха дина алий дӀаала. ТӀаккха тхуна хьалха, Далла хьалха шу нийса а хир ду. Вай барт хӀетте-вете а кхин а чӀагӀлур бу-кх Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вай. Ассаламу Ӏалайкум.